Vhunambi ha musadzi wa vhaṋe Gloria Bosman ho takutshedza fhaḽa Soweto, he a vha tshi imba kha khwairi ya kerekeni na kha dzitheatha, hune o ita na u imba kha vhunzhi ha vhugalatenga na kha mashango ḓavha. U vha hawe muimbi wa muzika wa gospel zwo ḓo leludza lwendo lwawe lwa u rathela kha muzika wa jazz khathihi na miṅwe mizika yo fhambananaho. We have indeed lost a pioneer. We've lost a global icon. We've lost someone who believed in the eradication of femicide. We've lost someone who believed strongly in women and young children, and that's why this young little girl is standing right next to me. She was so prominent in making sure that there is enough music education in schools. Earlier this morning I was listening to some of the interviews I've done with her, and sad as I was, but I had a perpetual smile on my face, just listening to her, because that's what she brought to the world. Albamu yawe ya u tou thoma mathomoni ya miṅwaha ya 2000 i vhidzwaho Tranquility yo mu itela dzina ḽihulwane vhukuma, he ya ita na u wana tshiphuga tsha dzisama tsha muimbi ane a khou ḓi tou dubunya kana best newcomer, ngeno uri albamu yawe ya vhuvhili ya tou ḓibveledzela yone ene muṋe yo vha na bvumo vhukuma nahone ya khethiwa kha zwiphuga zwo fhambananaho. We'll miss that voice that always lifted up the spirit of the nation. But I'm sure as we listen to many of her renditions, Amakwati and others will be able to lift up the spirit of the nation. Sincere condolences to the family, to the industry as a whole, Buti Vusi Louw and many others who are here. I want to dance, dance all night long. Vhunambi ha Gloria Bosman ho khetheaho ho dovha hafhu ha musia a tshi khou shuma na vhaimbi vha bvumo vha ngaho sa vho Hugh Masekela, vho Jonas Gwangwa na vho Sibongile Khumalo na vhaṅwe vhaimbi.